Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di Satu Hobi channel. Apa kabar sahabat? Semoga sehat-sehat selalu. Hari ini kita jerat ruak-ruak lagi. Di sini tempatnya kita pasang jeratnya ya. Semoga aja dapat ya kan. Mohon maaf lama nggak upload video karena ada kesibukan. Kita lanjut saja, mudah-mudahan dapat. Terima kasih, selamat menonton. Jangan lupa like dan subscribe Satu Hobi channel. Tetap semangat, salam Satu Hobi, mantap. Cepat sekali. Nggak sampai 5 menit nih. Sampai 5 menit. Ini 5 menit. 3 menit nggak sampai. Dapat 1 poin. Oke, kita jadikan pikat.
Yes, mantap. Oh, strike lagi. Karena di sini sudah kena 3 ekor ya, kita pindah spot ke sebelahnya. Pindah spotnya di sebelah sana. Aduh, oke. Lumayan.
Wis arep balik kok. Iki kok di sini balik. Hah? Rene yo. Tinggi. Oke kawan, terima kasih sudah menonton. Hari ini lumayan ya, dapat 8 ekor. Mantap pokoknya hari ini. Panen kita, biarpun panas nggak peduli, yang penting panen. Tetap semangat, sebentar lagi lebaran. Jangan lupa like dan subscribe Satu Hobi channel. Tetap semangat kawan, terus berkarya. Salam Satu Hobi, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.